E wi, gloir a Die. Kote ou ale la ou? Panse ou apre. Gloire à Dieu. Amen. Et soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ. Si ou kikenn ki la pou la première fois, soyez la bienvenue. Dieu bénisse zot. E taler nou kapav koz avek zot e akeyir zot ankor. Amen. Get kikenn akote de twa, dir li, mo kontan trouv twa dans la présence de Dieu. Amen. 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 Gloire à Dieu. Et avant qu'il passe à la parole de Dieu, mo anvi partaz enn ti zafer avek zot. Amen. Mo partaz enn ti zafer avek zot. Ce matin, zis kouma mo fini e an priyer, mo trap Labib, mo koumans lir. E Lesegner finn parl ar mwa. Amen. E mo anvi partaz sa avek zot, parski li inportan. Amen. E seki mo resevwar di Segner, mo anvi partaz sa. Mo pa ti anvi dir, me selman kan Die finn met kiksoz dan leker pou dir, li inportan pou nou kapav partaze. Amen. E en lisant de la parole, e Die finn diriz mwa, pou mwa, se enn revelasion de Die. E mo pou explik zot mintnan ki Die ena e ki Die anvi montre nou. Se enn revelasion. Nou zis a laport, nou a laport de lapostazi. Frer, se kwa lapostazi? Ena de evennman, gran evennman ki pou vini avan le retour de Jésus-Christ. Kan pou fini pou ena lanlevman, pou ena la venue de l'Antichrist. Sa enn lot kiksoz. Me lapostazi, le mo angle, e apostasia, ki pe dir par sela the great falling away. Avan la venue de Jésus-Christ, pou ena, tann mwa bien, li pa aplik o mond, li aplik a bann kretien. Tann mwa bien pou sela. Ok? E seki anvi lir li, zot kapav lir li, Die inn koz avek mwa atraver de so parol e direkteman finn depoz sa dan mo leker, mo ti pe lir le liv d'Esaïe chapitre 8. E pou ena, mintnan, apartir de sa moman la, nou som dan sa period la, boukou kretien pou koumans tonbe. The great falling away. Kifer, frer, ou pe dir sa? Kretien, frer, beaucoup d'appelés, peu d'élus. Mo pou baz mwa biblikman pou zot kapav konpran. Beaucoup d'appelés, peu d'élus. Grand est le chemin qui amène à la perdition. Resserré est le chemin qui amène à la vie. Peu le trouvent. Boukou pa pou trouv li. Amen. E osi laparol de Die, Zezi dir koumsa, ki kan mo pou vini, eski mo pou trouv lafwa lor later? Nou som dan sa period la. Enn dan bann rezon ki pou trouv kretien pou get zis travay, pa pou get Bondie. Enn dan bann rezon pou trouv kretien pou galoup zis deryer seki zot anvi. Enn dan bann rezon ki pou trouv kretien pou donn priorite maryaz, pa pou vinn dan laprezans de Die. Poukwa? Poukwa pou ariv sela? Parski il est écrit pou ariv sa. Dimoun pou kontan zot ladilter. Dimoun pou kontan zot tamtam. Dimoun pou kontan seki zot anvi. Me laverite, zot pa pou kontan. Me ena enn sel kiksoz ki pou reste. Seki Die finn montre mwa, li aplik a mwa, li aplik a zot. Li dir mwa koumsa, seki koronpi, vil pa swiv zot. Seki pou al an derout, vil pa swiv zot. E se sa ki pou kre enn separasion ant seki Die inn apele e seki pou al an perdision. E mo terminn lor enn gran kiksoz, mo pa ankor prese, mo terminn lor enn kiksoz. Zot rapel le liv Lapokalips ki li dir, li dir, seki pou pir pou vinn plis dan lapirte, e seki pou mars dan lepese pou rant plis dan lepese. Sa laport la, li la. Mintnan, mo partaz seki Die dir. Zot swazir aster. Mo gagn mo revelasion lematin. Parey kouma dir, toultan ti ena kouran. Me ariv enn sertenn ler, dan lezane 1800, ki mo ena dekouver. Bon, me kan Die ti kre later avek Adan ek Ev, kouran ti deza la. Personn pa'nn dekouver li sa. Amen. Me nou som a sa bout la mintnan. E mintnan, Die pou koumans teste so pep. Parski pou rant dan sa lesel la, pa pou rant koumsa. Amen, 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 amen. Amen. Zot get mwa traver. Mwa, mo pa ankor. Fransman, mo dir, mo pa ankor. Le tan lapostazi. The great falling away. 2 Timothée chapitre 3, sache que les derniers temps seront difficiles. Les gens seront égoïstes, fanfarons, blasphémateurs, amis de l'argent, désobéissants à leurs parents. Laport la la. Nou som la. Amen. Frer, be ki lasolision? Mo donn zot lasolision. Just download it from heaven. Seki pou persevere ziska lafin sera sove. Amen. Amen. Proverb 12, 14. Mo rant dan laparol de Die, nou fer enn ti letid. de la parole de Dieu. Amen. Seki Dieu finn depoz dan mo leker, dan liv de Proverbe 12, verset 14. Amen. Le livre de Proverbes 12, verset 14. Nou pe antam le dernier tournant de l'histoire de l'humanité. Et moi, ajoute cela avec ça, ceux qui ont des oreilles pour entendre, entendent. Le livre de Proverbes 12, verset 14. Mo fer lalektir. Par le fruit de la bouche, chacun se rassasie des biens, et chacun reçoit selon l'œuvre de ses mains. Nou apiy boukou sur cela. Par le fruit de la bouche, chacun se rassasie de biens, et chacun reçoit selon l'œuvre de ses mains. Nou dir Dieu mersi pou so parol ce matin. Père, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue, Seigneur Dieu, glorifie toi, Papa. Mo dir twa mersi pour ta bonté, ta fidélité, Seigneur, et nou dirige nou. Conduis nous, Seigneur Dieu. Saint-Esprit, mo pa pou kapav. Ed set parol li kapav la bonne semence sur la bonne terre, Papa. Et que le peuple, Seigneur Dieu, soit capable de recevoir cette parole venant de toi, Papa, dans le nom de Jésus-Christ, pour glorifier toi, Père, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Nou tou dir amen. Amen. Pa zot sa. Amen. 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 Mo dir zot enn zafer, prefer Dieu disipline nou ki li les ale, nou rat nou sali. Amen. E azordi, pou ena trwa staz ki nou pou pase azordi. Amen. Le trwa staz, premie staz, mo pou apel sa pas lalkol. Ok? Kan enn dimoun ena enn pikir pou al fer, li pas enn lalkol. Deziem staz ki nou pou pase, nou pou met pikir. Trwaziem staz ki nou pase, kan nou fini met sa inzeksion dan lekor enn dimoun, sa inzeksion pou fer li dibien, nou tou dir dibien. Dibien. Trwa staz nou pou pase. Premie staz, pas lalkol. Deziem staz, met pikir. Trwaziem staz, fer dibien a nou lekor. Amen. E nou pas direkteman, ki mo ena pou dir, e mo finn met li lor prozeksion, zot kapav swiv li. Le verset, e le liv de Proverbe 12, verset 14, finn ekrir, et celui, par le fruit de la bouche, chacun se rassasie de bien, et chacun reçoit selon l'œuvre de ses mains. La version anglaise, mo lir li dan la version anglaise, seki pa konpran langle, li pa enn problem, mo pou vinn an kreol, pa gagn traka. Me selman pou konpran sa verse la, nou pou lir li dan plizier version. Amen. A man shall be satisfied with good by the fruit of his mouth. La version King James Version. And the recompense of a man's hand shall be rendered unto him. Mo extra kontan dan la version Good News Bible, ok, ena plizier version de la Bib. Li dir, "Your reward depends on what you say and what you do. You will get what you deserve." To pou gagn seki twa to merite. Amen. Ki mo pe rod dir zot, se ke lor later, nou pa pou gagn nanye fasil. Tann mwa bien. Lor later, nou pa pou gagn nanye fasil, nou pou gagn tou kiksoz, fode nou travay pou nou gagn zafer. Amen. Die so prinsip sa. Pou mo gagn e mo avanse plis avek Die, fode mo travay plis lor mo sali, mo lir Labib. Setadir ki tou kiksoz ki mo ena pou fer, mo bizin travay pou sa kiksoz la. Mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran. Si mo ena pou ranz enn lakaz, mo pa kapav vinn ranz enn lakaz koumsa. Mo bizin fer mo lekonomi, planifie, apre mo koumans fer lakonstriksion. Setadir ki tou kiksoz, mo bizin fer sa, lev blok, gagn kord dan lame, bat sima. Zot pe konpran, ena kiksoz a fer pou mo kapav gagn li. Lor later, toute chose, ena enn zefor a fer pou nou kapav gagn li. Amen. Ki ou pe rod dir, frer, ou pe fatig nou latet avek sa? Me zordi, pou mwa delavan, nou dan staz pas lalkol. Mo pou explik zot mintnan enn kiksoz, pou zot kapav konpran. Ti ena alepok, dan lezane 90, e touzour li existe, amen. Dan lezane 90, ti ena enn sanpwin ki nou apel Head and Shoulders. Amen, zot pe koumans riye. Li ankor existe. Sete enn sanpwin ki vreman siper, bann-la pe ankor servi li, li enn sanpwin ki li bien bon e li prodwir, e li finn montre so kalite. Frer, ou pe fer marketing dan legliz. Amen. Les mo fini mo mesaz pou zot kapav konpran kot mo pe rod ale. Amen. Head and Shoulders, sete le meyer, ok? Alepok, e zot tou kone, bann ser, zot kone ke Head and Shoulders, apre finn gagn ser. Frer, kifer ou pe dir sa? Swiv mwa. Pa poz kestion, tchouk-tchouk, zot ena tchouk-tchouk. Amen. Maintenant, qu'est-ce qui se passe maintenant? Ariv enn serten moman, kot sa li fer so prev, nou tou dir fer so prev. Amen. Me zordi, si church ena enn prodwi pou prezant zot. Fek rant dan lemarse. Amen. E sa prodwi ki li pou prezant zot, sa fer zot boukou dibien. Amen. Nou apel li le nouvo prodwi, tadada, Lips and Hands. Mo lalev ek mo lame. Se enn nouvo prodwi. Aster, pou nou met sa prodwi la lor nou marse, aster, nou pran dan staz pikir. Amen. Vwala, nou fer enn launching azordi. Ok? Se enn serviet. Se enn serviet, e se enn serviet extra mou ki mem bann zanfan extra kontan sa. Ok? Se enn serviet iper mou, e vreman kot bann zanfan pou kontan sa, e legliz pe lans sa zordi, nou apel sa Lips and Hands. E mo pou explik zot ki sa prodwi la. Se enn nouvo prodwi ki mete sur le marché azordi, Lips and Hands. E li vreman, li vreman, vreman, vreman mou. E telman li mou ki mem bann zanfan pou kontan sa. So lefikasite, kifer nou relans sa nouvo prodwi la, li vreman mou e li netway labous de tou dimoun ki koz boukou e pa fer nanye. Bon, kapav zot pa pe catch. Vwala. Sa serviet la, si church pe lans sa, zordi lans sa sur le marché, li pou swiy tou labous de bann dimoun ki koz boukou, pa fer nanye. You're following me? You're not following me? Ena boukou de bann kretien dir, "Frer, 2020, frer, mo pou sanz mo lavi, frer. Mo pe dir ou enn zafer, frer, mo pou mars pli pre avek." Nou ariv le 13 desam 2020. So lavi ankor parey, ankor so lavi. Ena de kiksoz ki mars ansam. Lips and hands. Lalev ek lame. Zot lame, si pa kontan, mo pa fer. Mwa, mo sorti la, mo ale, ou kontan, ou pa kontan, pa enn problem. Mwa, mo fer enn sel ki gagn plezir, se zis parol la. Li dir mwa pres sa, li donn mwa limazinasion, mo pres li, mo ale. That's all, fini. Mo travay fini pou zordi. Mo ena enn semenn ankor pou roule ankor. La deziem soz, se ke Lips and Hands pou fer, li vreman bien efikas, hein, si zot pou servi. Li pou netway lame prop de tou bann dimoun, pou ki, koumadir, kan ou lame prop, ou bizin met lame a lapat, pa nek gete aster. Premie kiksoz pou netway ou labous, tou dimoun ki koz boukou pa fer nanye. Deziem, li pou lav ou lame, swiy, devan kan ou pran li, ou met ou lame sek, swiy li sek. Ou bizin koumans met lame dan lapat. Savedir koumans met lame dan lafarinn e ou koumans fer travay la aster. Amen. Ok? Pre? Nou kapav ale? Mo pran lexanp pou kapav konpran sa. Tou bann dimoun ki travay pou zot, mo pran lexanp pou zot kapav konpran sa. Tou dimoun ki travay pou zot, personel, bann self-employed. Mo met sa dan enn lexanp pou zot kapav konpran, frer, kot mo pe rod ale. Tou dimoun ki travay pou zot, mo explik zot enn kiksoz. Zot kapav vinn le personn le pli ris sur lil Moris, mo donn zot le prinsip. Ou kapav vinn enn kikenn ki vreman travers tou kikenn, ou depas, ou depas, mo pe koz la rises, hein, konpran mwa ki mo pe dir. Ou depas tou dimoun. Si ou enn mason, ou pou depas tou dimoun. Tann mwa bien. Konbien dimoun nou kone zordi, pardonn mwa pou le mo, mo pe koz de bann dimoun ki serye, tou dimoun ki travay pou zot, zot bann kouyoner. Kan mo donn zot enn travay pou fer, frer, ok frer, mo donn travay. Dan 2 semenn, ou atann 2 semenn, 3 semenn, telefonn li, vinn ariv katriem semenn, zot pa fer travay la kouma bizin. Zot tou dakor, nou som de Morisien, zot dakor avek mwa? Ok? Mwa pe drwat sur sa bann kiksoz la. Mo pa kontan, mwa, kan mo donn enn travay pou fer, mo dir mwa, frer, lindi pou livre, pa lindi, mo dir, mwa, sa fer dernie ler, tou sa la, ena enn problem lor sa. Me mwa, kretien, mo anvi partaz tou bann kikenn ki travay pou zot. Ase ki sa mesaz la pe ale. Boukou kretien vinn kouyoner. Si ou enn mason, si ou enn menizie, ou ninport ki zafer. E ou rann mwa servis, ou aret sa. Parski le nom de l'Éternel pe blasfeme. Sa pe al o kwin de lil Moris la. Parski, poukwa? Parski ou kapav. Mo pran lexanp, mi donn ou enn travay pou fer. Ou dir, frer, mo pou ranz ou lafnet. Ou dir, kan ou pou donn mwa sa? Dan 3 semenn. Si dan 3 semenn ou vini, ou plas mo lafnet, ou ale, premierman, le nom de l'Éternel est glorifié. Dezieman, mo pou rekomann ou ek enn lot dimoun. Finalman, ki arive, enn dimoun ou fer ou travay bien, deziem ou fer bien, trwaziem ou fer bien, katriem ou fer bien. Finalman, ki arive? Kontra Lil Moris vinn pou ou, zis parski ou dir, ou fer. Mo konsey zot aste sa nouvo serviet ki apel Lips and Hands ki Church pe donn. Amen. Li pou bon pou zot e sa pou ed zot boukou pou zot kapav fer. Amen. Enn pe dir se matin, nou dan staz pikir. Amen. Mintnan, mo anvi explik zot enn kiksoz, li inportan pou nou kretien, Nou kone ki nou dir e nou kone ki kan nou pou dir li inportan pou nou fer li. Amen. E li inportan azordi ki mo pa pou tro elabor lor la, parski mo ena enn direksion ki mo pe pran. Me mo panse mo mesaz ase kler. Mem zordi, si to enn kretien, mo explik sa an term d'enn travay. Li inportan pou apartir d'aujourd'hui, ki Zezi Kris ki dir, ke to wi swa wi, ke to non swa non, tou kiksoz ki vinn par deryer sa, vinn di diab. Ki to wi li wi, ki to non li non. Bann zenn ki pe grandi dan set legliz, si zot anvi pran le marse lokal de Lil Moris, zot met sa bann prinsip la an pratik, on dit bye bye. Zot anvayir partou. Enn dan bann rezon poukwa kretien pa ankor rant dan pozision ki bizin. Zot sey imazinn zot, mo pa per pou dir li, parski mo kone ki mo pe dir, mo pe pez bien bann mo. Ou kone ou gagn enn kretien, enn kretien ki drwat. Pa kan li pou rant laba, li pou et magouye. Ou gagn enn kretien ki drwat, ki pa kontan koripsion, li pa pou fer faver personn, li pou antann kikenn dan enn pos eleve dan enn pei. Ou kone ki arive sa. Nou apel sa li vir pei la anba lao, e le nom de Leternel, li et glorifie. Me mo pa pe al ziska laba, mo koumans avek nou, nou pe ansegn set legliz. E kan nou pe ansegn set legliz, nou pe montre zot ke labaz de tou seki zot ena pou fer, fer li, seki ou dir, ou fer li. E mo promet ou, Dieu est un Dieu de justice, de droiture. Pa akoz ki ou pe fer bann travay ki ou pe kasiet isi laba, Dieu pou avek ou. Sem ki ou trouv, pardonn mwa, bann kikenn ki travay pou zot mem, zot finans bloke. Parski pena Dieu, Dieu drwat, si ou drwat, Bondie pou avek ou. Si ou antraver, ou pe pas kat sink sime, akoz sa ki nou ansegn set legliz, pey ou tax. Fer ki ou dir, mo koze, an prezans de bann kikenn di finans. Lord ki sort dan set legliz, sa legliz la pey tax, sa legliz la pey tax. Fer, me kifer ou pe dir sa? Ou bizin kone. Drwat, drwat. Parski kas tax pou Bondie sa. Frer, nou pey boukou tax. Wi, set legliz pey boukou tax. E mo dir bann kikenn di finans, tax, sa tax ki pe peye la, Dieu so kas sa, li pou konn refer li vini. Pou li sa. Pou li pey tax sa, demin nou kav trouv enn kikenn vini, nou pa kone kouma sa, enn kiksoz nek rant dan lapanie de ladim, de lofrann, Dieu pou refer. Drwat, drwat, drwat. Amen, amen, amen. Lerla Dieu pou avek ou. Dieu pou ed ou. Li boukou, wi. Me selman, ki serti ou pa pey tax, ou kasiet avek sa tax evading, se enn ofans sa. Ou evit tax, pa bliye ki ou pa depans plis ki sa avek enn dokter. Konpran mwa bien, kot nou bien. Amen. Pa nek dir, apre pa fer. Amen. Mintnan, mo pou rant dan de trwa verse de Labib. Vit, vit, vit. Le livre de Proverbes, chapitre 20, le verset 6. Proverbes 20, verset 6. Livre de Proverbes 20, verset 6. Nou get Labib ki dir, Dieu pe rod bann kretien ki pou fer so volonte. Proverbes 20, verset 6. Beaucoup de gens proclament chacun leur bienveillance, mais un homme fidèle, qui le trouvera ? Boukou dimoun ta, get mwa. Boukou dimoun dir, "Eh, mwa, to pa konn mwa, mwa kretien, mo priye gramatin ziska tanto, koumsa." Oh, Bondie dir, boukou dimoun proklam zot fidelite. Me eski mo pou trouv enn kikenn ki fidel? Pa mwa ki dir sa. Ou zot trouve ena kestion dan Labib, pa mwa ki pe poz sa kestion. Boukou dimoun proklam zot enn bon dimoun. Me lafidelite, eski nou pou trouv li? Mo kapav kontigne. Amen. Donk, dir mwa, frer, ki ou manze, mo gos? Le livre de Proverbes 20, verset 15, mem sapit, verset 15. Amen. Zot pou al konpran kot nou pe ale. Le titre du message aujourd'hui, c'est le nouvel produit que Safe Church fait, Lips and Hands. Amen. Proverbes 20, verset 6. Pardon, Proverbes 20, verset 15. Il y a de l'or et beaucoup de perles, mais l'objet le plus précieux, ce sont les lèvres savantes. Si mo kapav dir li dan laversion anglez, mo dir li, "There is gold and multitude of rubies, but the lips of knowledge are a precious jewel." Setadir ki dan enn interpretasion, it is rare to see lips that speak and does things. Li rar pou trouv enn dimoun ki koze ek li fer. Amen. Omilie de tou sa bann kretien ki ena la, eski mo kapav tann bann kretien ki apartir zordi, ekout mwa, kan nou koz laverite, nou koz li la, nou bliye lepase. Me apartir zordi, dir, ok, frer la pe dir sa, Die pe parle, nou ki nou fer, nou pran parol la, eski mo kapav tann enn bann kretien ki apartir zordi pou dir e pou fer kiksoz? Amen. Eski mo kapav tann bann kretien ki zordi pou pran le devan pou dir ek pou fer? Amen. Pa zot sa. Amen. Zot ankor pe reflesi, ale, mo kas enn tigit, zot trouve mo remen, zot parle. Zot pe reflesi, ale. Eski mo kapav trouv bann kretien zordi kapav fer enn kiksoz? Dir ek fer. Amen. Amen. Nou pou chek li. Me frer, me kifer mo explik sa, mintnan nou pou al rant dan le kontex de linzeksion pou fer dibien dan nou lekor. Amen. E zordi, ti ena kikenn ki nou pou bizin aprann avek li. E sa personn ki nou pou aprann la, se son, nou apel li Paul. Nou pou al get le liv de 2 Timote, chapitre 3, le verset 10. Mintnan, zot pou al kone poukwa nou pe ansegn sela. Amen. A la fin di mesaz, zot kapav aste le prodwi e gratwitman. Amen. Amen, amen, amen. Zot aste li gratwitman, san okenn larzan. Pase get ti vini. Amen, amen, amen. Dir, mo pou aprann enn sekre zordi. Amen. E le sekre, se sa, nou pou al rant ladan. Se Paul ki ti konn sa. E kan nou pou swiv le parkour de Paul, nou pou al konpran ke Paul, li ti dir e li osi, li ti met an pratik. Le liv de 2 Timote, chapitre 3, verset 10. Pour toi, li pe dir, li pe parl a Timote, tu as suivi de près mon enseignement, ma conduite, mes résolutions. Nou tou dir rezolision. Rezolision dan, ki sa ve dir enn rezolision? Zordi nou pou al gete kouma nou pou fer enn rezolision pou lane 2021. Die anvi ansegn son pep. Enn rezolision, se kwa? Se enn ferm desizion pou fer enn kiksoz, swa pa pou fer li. Mo dir, an 2020, mo fatige pa lir Labib. 2021, kouma koumanse Zanvie, mo met mo lavi spiritiel daplon avek Bondie, ouver mo Labib, mo fer enn letid, mo pou. Zot konpran? Se enn ferm rezolision. Amen. An 2020, mo bien get 35 lor sime laba. Le 2021, mo dir non, mo arete gete. Mo met enn riban nwar, mo get zis devan mwa, mo met enn zeyer. Kouma bann seval San Demas. Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Enn rezolision, mo pou pran enn devan, enn ferm lasirans ki mo pou fer sa pou mo lavi, pou Bondie. Amen. Amen. Me kisannla ti koumans sa? Sete Paul ti koumans sa. Paul, li dir, li fer enn rezolision. Enn rezolision, se kwa? Se mintnan, tann mwa bien, nou pou al get sa dan kat pwin la. Kat pwin inportan ki nou vini. Konbien pwin? Sa kat pwin la pou ed nou, pou nou prepar pou nou lane 2021. Amen. Pa bliye, get mwa bien. Toulezour, mo bann zanfan dir mwa sa. Papa, letan pas vit, Zezi Kris pre pou retourne. Pa bliye, nou ti fek 1 Zanvie, nou rapel nou ti fer reveyon, ankor fre dan mo latet, ti ena siklonn. Ti pa pe kone ki pou fer, pou mete, pa pou mete. Finalman, dir siklonn, pa siklonn, nou met nou reveyon. Met bann roule, pran tou dimoun vinn legliz. Nou rantre. Efektivman, kan ariv tanto, bann la dir tir plas, fer reveyon. Die ti avek nou e nou fer li par lafwa. Me zordi, nou som le 13 desam 2020. Kouma letan finn pase, boukou dimoun met sarz lor konfinnman. Ou pa kapav met sarz lor konfinnman. Konfinnman pa ankor li. Letan la mem, li pas vit. Pa bliye ke letan la finn pas vit. An 2021, letan la pou pas pli vit ankor. Pli nou pou vinn pli pre de Zezi Kris, plis letan la pou pas pli vit ankor. Amen. Mintnan, mo parl a zot mintnan, ena kat pwin inportan pou mo fer enn rezolision. Enn rezolision, se kwa? Se enn plan bien kalkile, stratezik, ki mo pou planifie mo lane 2021. Zot la mem? Wow. La premie soz, seki nou fer, ena kat pwin. Premie kiksoz, seki mo bizin fer pou mo kapav prepar mo lane 2021, mo bizin examinn momem premie kiksoz. Boukou dimoun, mo kapav fran, pardonn mwa pou le mo, mo pa pe trouv enn lot mo konvenab, boukou dimoun kouyonn zot mem. Kan zot get zot devan laglas, zot donn zot mem enn fos limaz. Kan zot zalou zot kamarad, zot dir, "Tone, non, mo pa zalou mwa, mo latet ki dir mwa sa." Qu'est-ce qui se passe? Zot pa met enn vre vizaz devan zot. Pa bliye le liv de Zak, sapit 1er, dir ke laparol li kapav reflekte to mem. Kan to get dan laparol, to bizin trouv enn limaz de seki to ete. Azordi, la première chose, seki nou pou al gete, Pol dir, nou tou dir, Pol dir. 2 Corinthiens chapitre 3. 2 Corinthiens chapitre 3, le verset 15. 2 Corinthiens, le chapitre 3, le verset 15. Taler nou pou al gete ki Pol limem, seki mo pe koze la, mo pe koz enn rezolision. Se bann, bann la dir se bann konsep modern. Bon, mo dir zot non, se pa enn konsep modern, se enn konsep ansien, ki mem Pol ti servi. Parski get Pol dir a Timote, to konn mo bann persekision, to konn mo bann rezolision. Pol limem ti enn kikenn ki fini planifie kiksoz an avans. 2 Corinthiens 3, verset 15. 2 Corinthiens, le chapitre 3, le verset 15. Thank you, Jesus Christ. Je suis, je suis, je suis, je suis, je suis. Thank you, Jesus. God, I give you all the glory. Amen. Nou kapav kontigne? Amen. Labib dir nou koumsa, examinez-vous vous-mêmes pour voir si vous êtes sur la bonne. Examine, dir mo bizin examine momem. Maintenant, la première chose pou nou prepar lane 2021, mo bizin kone kot mo ete, ki mo pe fer. Pardonn-moi, se pou sa. Akoz sa, kan Die dir koumsa, rant dan to lasam, ferm to laport, le Per ki dan lesiel, li pe tann twa, ena enn kiksoz ki to bizin fer personel. Konpran mwa bien. Ena enn kiksoz personel. Boukou dimoun per pou get zot mem ki zot ete. Se la pli grann erer ki ou fer. Si ou rant dan ou lasam, koz ar oumem. Mo zalou, mo kontan kritike, mo kontan koz ar, mo pran lexanp, hein. Mo zalou, mo kontan kritike, mo pa ekout laparol, kan frer la prese, mo pa pran li kont. Non. Ou bizin fran avek oumem. Lerla ou pran sa, ou ekrir li lor enn papie. Personn, ni ou madam, ni ou bann zanfan pa bizin konn sa. Ou ekrir li lor enn papie, ou kone ki ou bann defo ete. Ou get li, ou reflesi lor la, si ou bizin desir papie la, ou desir. Me ou bizin fran avek oumem. Parski ou pa kapav kontign ou lavi. Ou kone kifer mo pe dir zot sa? Ou pa kapav fer 2020, ou pe rant an 2021, ou lavi 2020, 21 ankor parey. Pa posib sa. Bizin enn sanzman. Ki ou'nn grandi, konbien matirite ou'nn arive, ki kantite de bonn soz ou'nn fer. Frer, toutlong mo lavi, frer, mo'nn les mo kas dan pos, mo pa'nn ed personn, mo pa'nn ed ni enn orfelin, ni personn. Me inn ariv ler an 2021 pou sanze. Amen. Inn ariv ler, parski poukwa? Fer enn refleksion reel de seki ou ete. Pou ou personel, pa bizin vinn konfes ou pese avek personn. Oumem, mo pe dir. Asize gete, mo pa ase priye, mo tro fer louvraz, mo vey zafer mo kamarad, mo ouver rido, mo gete. Tou se soz mo fer. Koz ar oumem. Lerla kan ou fini, ou kone ki ou fer, taler mo dir ou la. Kouma kan ou abitie, ou abitie vey ou zafer ou kamarad devan skrito, taler mo dir ou ki ou fer. Me examine, konn ou defo ki ou fer, ou defo, dir mo defo. Mintnan kan ou fini examine ou defo, deziem kiksoz ki vinn inportan, boukou dimoun kan fer enn rezolision, zot planifie zot lavi, ki zot pou fer. An 2021, mo pou aste enn loto, mo pou ranz enn lakaz, mo pou met mo kouler lor, mo pou sanz mo levie dan mo lakwizinn, se bon. Me selman si zot pou al koumsa, samem ki koz boukou kao dan ou lavi, ou pa reisi. Premie kiksoz, kan ou pran enn rezolision, Zezi Kris dir dan le liv de Matie 6, verse 33, "Cherche d'abord le royaume de Dieu." Amen. Tou kiksoz seki to pou rode, to pou gagne lor tou sa bann zafer la. Kan to ena pou rod enn, kan to pou ena enn rezolision a fer, rod dezieman bann kiksoz spiritiel, sanz to lavi spiritielman. Amen. Mo donn zot le pli gran sekre de Dieu lui-même. Que la lumière soit, et la lumière, Dieu finn koz sa dan lemond spiritiel. Kan li koz sa dan lemond spiritiel, lerla li vinn a lexistans dan lemond fizik. Boukou dimoun rod kiksoz dan lemond fizik san ki lemond spiritiel ariv kiksoz. Zame, samem ki to trouv to proze nek bab. Mintnan ki to ena pou fer, stabiliz to lavi spiritiel. Dir mo pou sers bann kiksoz spiritiel avan. Lakiltir spiritiel, se sa mem baz. Frer, mo anvi fer enn biznes. Li bon to fer enn biznes, me si to pena enn lavi de priyer, to pa lir Labib, to biznes pou koule, parski poukwa? To pena enn baz. Parski kifer, sak desizion ki to ena pou pran pou to biznes, to bizin fer li dan lapriyer. Rezon poukwa kretien fail. Nou rod al de la, mo le fer enn proze, mo le ranz sa, mo le fer sa. Me bon, se bon. Die beni zot e ki zot kapav progrese. Me tou kiksoz pou bizin fer alabaz spiritielman avan. Amen, amen, amen. Tou kiksoz spiritiel. Konstrir to lavi spiritiel. Frer, mo anvi mo zanfan vinn enn dokter. Me to pe montre li priye, me kouma li pou vinn enn dokter? Amen. Ayo frer, mo ti kontan sa, mo zanfan frer vinn dokter, mo fer sa. Tann mwa bien, atansion leparan. Atansion leparan, just downloaded from heaven. Atansion leparan, tansion ou ranz ou lavi ou zanfan san Die, kan li vinn devan, premie dimoun pou met ou dan home, se li. Ki sintir ou fer sa, ou sintir? Rise sintir la, ziska lezo inn pare. Kan zanfan la vinn gran, ou pa'nn donn li ledikasion spiritiel. Premie dimoun dir, "Ma, mo kontan mo vinn dokter, me mo pa pou dan pei, mo met enn home." Labaz, labaz spiritiel. Frer, mo travay, mo kontan travay, ranz lakaz. Ranze. Travay. Mo anvi fer progre, fer. Li bon. Me to pena enn lavi spiritiel. Kan demin to ranz lakaz, kisannla pou met lape dan sa lakaz la, papa? Kisannla? Ranze mahal, to ranze. Tap lame, lalimier alime. Tching! Tap lame, to madam ena sot dan lakaz ale. Sorti, sorti dan mo lakaz, sorti. Tap lame, pa alim lalimier. Fizet to pou ale la. Lape! Lape! Qui sert-il? À quoi sert-il? Frer, mwa, mo ekout mo misie, mwa, frer. Mo ekout mo misie. Ekout li. Demin, li pran lot madam, li ale, mo ete sa to pou ekoute la. Mo fran, mo kare, kare, zordi bizin dir. Amen, amen, amen. Ekoute, kontigne. Frer, mwa, mo konn enn ser, pa bizin kone kisannla. So misie, so bwabwa sa. Misie dir li travers sime zet lekol, li pou fer li. Eski se bon? Non. Dieu premier. Amen. Dieu premier. Spiritiel, nou dir spiritiel. Ok, la ki ena antibiotik la, koumans fer so lefe la. Li finn rant dan lekor, antibiotik la fer so lefe. Amen. Deziem, trwaziem. Boukou de kretien, zot pa konn planifie zot lavi. Frer, ou gagn drwa dir nou sa, les laparol dir zot, mwa dir zot. Nou dir planifie. Le livre de 2 Corinthiens 1, verset 15. 2 Corinthiens 1, le verset 15. Un exemple merveilleux de Paul. Paul, zot get Paul comme cela. Pou mwa, kan mo get Paul, mo etidie lavi de Paul, mo dir zot enn zafer. Li ti the best manager pou kontrol sa bann legliz la, pou donn zot bann kiksoz. Mem dan enn prizon, li ekrir enn let. Kouma sa let la, li rant dan sa plas la, legliz la tranble. Zot konpran? Parski li kone, li dir a Timote, to konn mo lapenn, to konn mo rezolision. Kan nou get lavi de Paul, ki li pa'nn pase, konbien fwa bann la rod touy li, pa'nn kapav. Deza, bann la deza lapid li isi, li pa mor. Zot amen? Parski ti enn kikenn ki vreman kone ki li pe fer. Le livre de 2 Corinthiens 1, verset 15, li dir, dans cette persuasion, je voulais aller auparavant vers vous afin que vous ayez une seconde grâce. De chez vous, passer en Macédoine, puis revenir en Macédoine chez vous, me faire accompagner pour vous en Judée. Ki li pe fer la? Ale avek mwa. Ki li pe fer? Paul, ki pe fer? Paul, mo trouv li, kouma dir, inn ariv o bout de lane 2020, lane pe termine. 2021, li dir koumsa, bon, mo pou al kot zot. Mo pou retourn an Masedwann. Lerla mo pou re-ale, mo pou repas kot zot. Lerla mo pou al an Zide. Pol pe planifie kiksoz ki li ena pou fer. E enn dan bann rezon, Pol, dan plizier sapit, Pol dir koumsa, mo ti anvi vinn kot zot, planifie, me anpese par Lesintespri. Enn lot kote dir, mo ti anvi vinn kot zot, me selman anpese par Satan. Li fini planifie tou seki li ena pou fer. Boukou kretien, mo kapav fran, mo pe aprann zot enn nouvo konsep. Prepar e planifie zot lane 2021, ki zot ena pou fer. Mo pou dir zot enn zafer, alafin de sa lane 2020 la, pa perdi lane 2021 pou enn wi, pou enn non. Nou ena boukou de tan a ratrape e enn plan pou fer. Boukou kretien, zot kone kouma ete, zot pre pou sa, enn lexanp merveyez e fabulez. Li dir koumsa, mo pran poul, mo pran pomdamour, mo pran mo bann zepis, mo zete, mo zet ladan, si li vinn ladob, li vinn ladob, si li vinn masala, li vinn masala. Savedir nou pe fer tou kiksoz apepre. Nou gagn enn kou 2021 ki ena Bondie pou diriz mwa. Non, me Die donn nou lasazes, lintelizans, panse, planifie, kalkile ki pou fer. Mo ena enn proze, mo ena enn proze de fiansay, enn proze de maryaz, mo ena plan li. An zanvie, mo pou fer sa, fevriye, mo pou fer sa, mars, mo pou fer sa. Legliz pe et konstri, nou tou bizin planifie la. Amen, amen. Nou ena sa pou fer, sa pou fer, kan pou fer baz, kan pou fer sa, kan pou gard nou bisi, kouma pou inplimant sa. Bann ansien, prepar zot, ena enn gro klas project management pou fer avek zot. Amen, amen. Amen. Ki pou fer, ki pa pou fer, kouma pou ale, ki rezon, pou ena ase finans, finans, nou pa gagn traka, Die pourvwar tou. Amen. Amen. Nou bizin planifie zot lavi, si bizin planifie. Zanvie, ki mo pou fer? Ki mo pe pans pou fer pou lavi spiritiel? Lalektir de laparol, mo panse, ok, mo kapav met enn konze an mars. An mars, ki mo fer, mo pous enn ti konze, mo pran 10 zour konze, mo pran, ki mo pou fer? Mo zene, priye sa lepok la. Ki mo fer? Mo planifie mo lane, mo met li an ekri e mo pou fer swiv sa. Sete le pli bo kado ki Pol kapav donn nou dan nou lepok zordi. Amen. Zot kone ki lane li pe ekrir sa let la? Dan lezane 41 a 50, apre lamor de Zezi Kris. 2000 an par deryer, li ti enn bon manager. Akoz sa ki Pol, de tier di Nouvo Testaman, de bann let, se li ki finn ekrir. Pa Levanzil, me tou bann epit. De tier, se li ki finn ekrir. Poukwa? Li ti konn plan tou so bann zafer. Zot rapel dan kaso, li ti laba, li dir koumsa, "Eh, pran Mark, pran Mark, vini, pa bliye mo triko, pa bliye mo bann parsemin, pa bliye sa." Zot kone ki li dir la? Li dir, "Mo pe planifie tou mo bann zafer, amenn mo parsemin, amenn mo pou trase, mo gete ki kapav fer, kot kapav ale." Hein, regard Pol ki ti fer. Pol dir, "Ok, Timote, twa, al Efez, twa. Apolos, res laba, twa. Twa, to fer sesi, twa, to fer sela." Ki li fer, li konn planifie. Personn pa pou kapav arive an 2021, Die parl a son pep, san planifie kiksoz. Failing to plan is planning to fail. Zot la mem? Ki vedir planifie. Mintnan, zot al lakaz, zot fer zot rezolision. Mo termine, enn dernie pwin, mo termine. Koumans panse, koumans reflesi e koumans met an aksion bann kiksoz ki zot ena pou fer an 2000. Pa les letan, rachète le temps, car le temps seront, rachète letan, se pa gaspiy letan. Zot la mem? Dernie kiksoz. E le dernie pwin, kat pwin nou poze. Premie pwin, se, pardon, le premie pwin, se examinn noumem. Deziem pwin, se nou met nou lavi spiritiel par devan, nou planifie. Trwaziem, katriem kiksoz ki osi inportan, la nou bizin servi lips and hands. Pa nek dir ek pa fer. Bizin exekit li. Amen. Mo terminn sur cela aujourd'hui, ce matin. Kouma nou kapav exekit nou bann zafer, se ena kiksoz ki nou apel volonte. Ok? Nou bizin enn volonte pou fer kiksoz. Mo bizin dir malgre. Mo pran lexanp enn volonte, ou kone se kwa? Parey kouma enn zanfan ki al aprann pou enn HSC. Kan li pe al aprann pou enn HSC, so bann kamarad pou dir li, "E vini, nou al tchake, nou al isi, nou al laba." Li dir, "Kone, non, mo ena enn plan de travay. Mo bizin respekte sa plan, mo kapav fini tou mo travay dan ler. To kontan, to pa kontan, mo pou ena tou long mo lavi pou amize, me pou linstan, mo restrik mwa, mo pa amize, mo gard mwa parski mo ena enn plan spesifik pou akonpli." Nou ena enn gro problem antan kretien. Mo kapav fran? Zot la? Enn tipe pli fran. Mo Mo pa kone si mo met enn deziem doz figir. Koumadir enn ta latet vire. Kouma met ta latet vire. Me si ou planifie ou zafer bien, ou bizin res la ou la, panse, organize e al de lavan, o nom de Zezi. Mo terminn lor enn konklizion. E lakonklizion, se kwa? Ki ou rezolision pou lane 2021? Pa reponn mwa, mo pou kit sa dan zot leker. Zot finn et ansegne, zot finn trouve, e mo pou et fran avek zot, nou pe distribie sa la, aster la la, pa koz boukou, apre pa fer nanye. Ena enn serviet ki nou apel Lips and Hands, ki zot kapav servi li pou zot bien e ki sa kapav fer boukou dibien pou zot lavi. E lakonklizion de sela, se ke Die pa anvi nou perdi nou bann zour ek nou bann lane ki li, li finn done. C'est la journée que le Seigneur a faite, qu'elle soit pour nous un sujet de joie. Savedir pa perdi sa zourne la pou enn wi, pou enn non, san enn planifikasion, san enn rezolision, san fer enn kiksoz kontrer a laparol de Die. Amen. Eski mo kapav dir zot met zot debout se matin? Alelouya.